Mais pour répondre à la question, ronfler, juste ronfler, c'est un bruit, c'est une création artistique, on pourrait dire dans certains cas, mais c'est pas dangereux, tu sais, c'est désagréable, c'est surtout désagréable pour les autres, en fait, parce que nous, en fait, quand tu ronfles, tu dors, en général, et donc, c'est pas un problème, mais pour les autres, c'est désagréable. Ceci dit, je pense que c'est difficile de parler de danger de ronflement sans évoquer, si on veut, qui est peut-être dans la continuité, quelque chose qui arrive plus souvent chez les ronfleurs, c'est qu'il y a de l'apnée obstructive. Mhm.